Zomite i mimal in ahi zongin ah, a kuamah ciat i kipawlna ahi zongin ah, i Zomi makaih siamna tawh a baih liai hi kei in Kha Siangtho bekin hong makaih zo ding hi. Kha Siangtho bekin mimal hong lamto ding a, Kha Siangtho bekin ah i pawlpi ahi zongin, Kha Siangtho bekin i ma hong tutpih ding a, Kha Siangtho bekin Zomite hong lamto ding ahih manin, tua Kha Siangtho makai nungzui i mipi in pomkhawm ciat ni. A pil penpente nangawn in zong a pai nading khua bang thei nawn lo thei hi. Pilsak lo kei ni in zong kisiamsak lo dah ni. Zomite i kipilsak teltal mana, pilkheng val cih phial mawk ding khatah i om mana, phil bangzang bangah a om hi hang. Khangluite paunak ah, zawngza zong zawngkhel bai khat thu a ta hi cih paunak ah mah bangin, ukpite, haukimte a ginat kei leh a panpih ding ei a dangteng hi hang. Ei zawngza lakah, zawnghonza khat lakah a makai-a a guan uh zawnghonte in a khel bai zong hi thei. A yang makai-a a guan khit naknak uh leh zawnghon in tua makai pa a ngaukuh a zawngkuh pen a khel a bai ahi phial zongin makai a cih nak uh leh a kawi ama ma zui hi. Tua ahih manin Kha Siangtho kimakaihsak kawmin ukpite, haukimte a makaih sung uh amau khit a makai dingte nangawn, zawngza zong zawngkhel bai khat thu a ta cih bangin, a gol pen pan a neu pen dongin ah zui ni in, hoihsakte zong gen ngam in ah, a kisapnate uh zong en gensia loin, langpan loin panpih ding hi hang. Lungsim siangtho takin, kiniamkhiat takin ah thu kidong ngelhngelh leng Zomite mi a phalah ding hi lo hi hang. I sanggam, ei Zomi citciat sung panin Khalkha sanggamte bang pen a siate un makaih siam in ah hampha mahmah hi hong ci-in zong hi mah, tua zong ko siate i makaih siam lohna zong ka vuankhan ding uh, ka kiniamkhiat ding uh, kipuah theihnate zong ka kipuah ding uh hi. Europe Zomi sungah pastor li le nga om a, tuate zong ei a pastor teng sialtal kisik a i kisik ni loh tak cianga i mipite pen a kithehthang zong hi. Tua ahih manin pastor-te zong Jesu min tawh hong thum ing, nang cih bek ci ken, kei cih bek ci lo ding, Topa cih ci ding, tua hileh kalsuan khawm thei ding hi hang. I kikhasiatnate zong Jesu singlamteh phungah sun hun mahmah, kimaisak hun mahmah ta hi. Khantawn hih bangin kikhen den mawk le hang, nang la nuamsa kei ni teh, khat in zong nuamsa tuan lo ding ahih manin kiniamkhiat a, a thum masa kidem ni. Tua pen siate makaite lam pan, mipi lam pan leuleu in zong kong hanthot nopna ah, i Khalkha sanggamte, kei zong Khalkha, Falam, Mindat, Matupi te zong kithuah ngei ing. Ina amau pen a makaite uh cih hoihsa ta kei le nial photin a tawpna makaite in tua cih ni a cih teitei vua le mang uh hi. Ei bel kitua cih leng, na khua na tui zong ka thei hi. Tua dante pawl lungtang, stubbornness maw, lungtang khauh luatnate khiam ni, tua hileh Zomi Pasian in thupha hong pia thei ding hi. Lungduai mahmah kisin phot dih ni ei. Lungduai leng maw na khempeuh pai lel ve aw. Khangluite in zong a lungduai teng mah in ah gualzo ci hi ei. Lai Siangtho in zong a lungduai teng mah gualzo ci hi ei. Zomi papi khat in ah, ka thugen nong nial ma un, ka tate in ka thugen nong nial ma un ah na cil uh li vei valh un, tuate nong nial nop lai uh le hong nial pan un ci-in. Tua pen lungduai un, diah phot un a cihna hi in ah, Zomite a kuamah peuh nupa kal hi taleng, Zomi makaite kikal ahi taleng, khat le khat kikal ahi taleng, i lungduai loh mana phil bangzang bangah a kal ahi ci gawp hi hang cih maw. Mun tuamtuam bangah ka gen theih zel pen i pu i pate bangin ah la bang na na phuak zezen in ah, tongdam na nemnem ve vua i gual lai-ah, tongsuahsia gual tungtuang mi om lo ve. Tongsuahsia gual tungtuang mi om lo ve. A lawm lo singta nong lel leh ngal liam von tawi tang ka lau ka lau sam diam. Mite lakah na kam uh nemsak un aw, ahih theih laiteng nemsak ho un aw. Pau el babaka mi tunga tuang cih bang mahmah i pu i pa khangin thei ngei khang cih la in phuak uh hi ei guai. Khristian vai mahmah sa hi ngei guai ken. Lungduai a kalsuan ding hong gen nuam ing. I mawhnate i mangngilh kei zongin kimaisak beek leng cih mahmah Zomi sungah hoihsa lua ing. Ei pen kiciamteh gelgal i tak ciangah a kipang khinkhian den kei hi. Zusa le zawh ngeu la hi liang lo hanga, i mangngilh kei phiat le zong kimaisak ni. Tua pen Kha Siangtho sam un, tua tha in ah hong maisak ding hi. Zomi nu le pa peuhmah in na tate uh Zopau in na na hopih vo. Hanthot cih takin hong hanthawn, vaikhak cih takin hong vaikhak hi ngei. Nu le pate in serious takin nakpi takin na ngaihsun. Hong dawn kei uh le zong phamawh kei, a tel nading bek un ah nawitui le Zopau na muam khawm un. Telsiam nuteh, heh kei lel nuteh, zong sem nuteh hong muang hi, hong lamen ing. Amen. Tua hi kei le i minam mangthang dingin i Khristian kizopna zong tampi tak hong tatsak ding hi. Zopau peuhmah a pau kik theih kei uh leh zong telsiam lel ni. A tel nading beek un ah no na na paupihpih un, na na hopih un. Hih hun pha teng hong pia Topa Pasian in minthanna tang hen la, mikim i Zomi bup thupha hong pia ta hen. Ahih leh lungdam peuhmah in ah, kum le kha zong paipai in, naupang ka kisak leh zong naupang lua nawn khol kei leng kilawm in ah, siat la tuak ing, phat la tuak ing. Kawlpi a kan saute Upa Ngul Nang, ko bel Pu Tu kaih mun ah Pu Khual hong ci in. Pu Khual aw, tu nei kik in a min phuak peuhmah leng nang thuah kim lua sa ning. A bang a ci in maw ci in, siat la tuak ing ei, nop la tuak ing ei. Siat le nop ka thuah, ka phuakna in ka tu min bel a nei kik hi leng nang thuah kim lua ka sa ding a cih dan in ah, ko tawmkhat a upate in ah nop zong na tuak, khelh zong na hau. Tua ahih manin ah kong gen khempeuh pen kei hoih kim ing cihna hi lo in ah, ko upate thu kong gen uh ciang un ka khelhna uh naute in hong zui kei le uh cin cih kong deihna uh zong tampi tak om ding hi cih zong hong theisak nuam ing ei. Ahih leh hong pau samsam ning, kong vaikhak nop ka lungsim sungah hong suak. Khatna ah Zomi makaite, tu laitak a te diakdiak khangno mahmah uh cin, Timote Lai Siangtho sim unla tha la un. Na khangnona mi kisimmawhsak kei inla, Pasian minthan nadingin zang in a cih bangin ah, makaite aw, na khangnona uh Jesu sungah ap lel unla, a khangcing Jesu tawh kalsuan le uh cin. Patau dipkuat om lo ding. Simbeng thahna zong sitak hi cih mah bangin ah, khelhna mistake nengneng bel om mah ding hi. Ahih hangin Jesu tawh kalsuan un, na khangno uh hang un, lau het kei un, lungneu kei un, dipkua kei un, Topa in hong ompih ding hi cih hong hanthawn nuam masa penpen ing. Nihna ah makaite bek hi loin ei Zomite a kuamah ciat in ah ka lunggulh mahmah pen, Timote Lai Siangtho sungah Topa kammal in a cih, hilh theih ding kha lungsim nei un a cih ngaungau mahmah. Zomite in pai leng vom leng ut mahmah ing. Zomite phil bangzang bangah i omna pen kihilh thei mel lo, hilh dingin kithawi leng a heh a nuak a kikhen vive a om den kei ahih manin, hilh theih lungsim, Mangpau in teachable spirit ci-in ah, hilh theih lungsim nei un a cih tua Zomite sungah Topa Kha in hong guan le ut mahmah ing cih ka lunggulhna le neih dingin zong hanciam tek ni in, zong kiniamkhiat tek lel ni guai. Kei cih mah a man pen hi, kei cih a pai kei le bel i cih teltal ciangah phil bangzang bangah a om hi hang. Tua ahih manin a khial thei lo lah kuamah om hang in, a pil pente zong khial thei hi. A siam pente zong khial thei hi. A pil pente zong a hai veve na uh tampi tak om ci. Gentehna in ah, England a scientist a pil mahmah i gen Pythagoras theorem a mukhiapa bang pil lua mahmah hi napi minthang lua ken, meileng tawh lecture pia dinga university khat ah a pai pen, meileng hawlte in ah letmat check in, tua leh amah zong a ip en kei, a letmat en kei hi in ah, tua ciang meileng hawlte in ah, nang mipilpa, England gam bup in kong thei uh hi in ah, letmat na neih na neih loh phamawh kei, na nei kei zongin ah ko hong gam kei nung, dan hong pia kei nung, phamawh kei, lunghimawh kei o siapipa ci. Tua letmat neih le neih loh a lunghimawh hi loin, ka pai nading khua thei nawn lo ing a, tua ka letmat tungah kigelh ding hi ve aw ci-a zong hi ing cin. A pil penpente nangawn in zong a pai nading khua bang thei nawn lo thei hi. Pilsak lua kei ni in, zong kisiamsak lua dah ni. Zomite i kipilsak teltal man a, pilkheng val cih phial mawk ding khat ah i om man a, phil bangzang bangah a om hi hang ci. A thumna ah, guai, lungduai mahmah kisin phot dih ni ei. Lungduai leng maw na khempeuh pai lel ve aw. Khangluite in zong a lungduai teng mah in ah gualzo ci hi ei. Lai Siangtho in zong a lungduai teng mah gualzo ci hi ei. Zomi papi khat in ah, ka thugen nong nial ma un, ka tate in ka thugen nong nial ma un ah, na cil uh li vei valh un, tuate nong nial nop lai uh leh hong nial pan un cin. Tua pen lungduai un, diah phot un a cihna hi in ah, Zomite a kuamah peuh nupa kal hi taleng, Zomi makaite kikal ahi taleng, khat le khat kikal ahi taleng, i lungduai loh man a phil bangzang bangah a kal ahi ci gawp hi hang cih maw. Mun tuamtuam bangah ka gen theih zel pen, i pu i pate bangin ah la bang na na phuak zezen in ah, tongdam na nemnem ve vua i gual lai-ah, Tongsuahsia gual tungtuang mi om lo ve. Tongsuahsia gual tungtuang mi om lo ve. A lawm lo singta nong lel leh ngalliam von tawi tang ka lau ka lau sam diam. Mite lakah na kam uh nemsak un aw, a hih theih laiteng nemsak ho un aw. Pau el babaka mi tunga tuang cih bang mahmah i pu i pa khangin thei ngei khang cih la in phuak uh hi ei guai. Khristian vai mahmah sa hi ngei guai ken. Lungduai a kalsuan ding tua thumna hong gen nuam hing. Lina ah guai i mawhnate i mangngilh kei zongin kimaisak bek leng cih mahmah Zomi sungah hoihsa lua ing. Ei pen kiciamteh gelgal i tak ciangah a kipang khinkhian den kei hi. Zusa le zawh ngeu la hi liang lo hanga i mangngilh kei phiat le zong kimaisak ni. Tua pen Kha Siangtho samun tua tha inah hong maisak ding hi cih. A ngana ah Zomi nu le pa peuhmah in na tate uh Zopau in na na hopih vo. Hanthawn cihtakin hong hanthawn, vaikhak cihtakin hong vaikhak hi ngei. Amau hong dawng thei lo ding hi. Ko zong ka nau neu pen uh a pi tawh khang inah, inn a om laiteng Zopau a pau in, kei khualzin mun kaih tak cianga kei Saizang aw bang a man tel khol loin a pi Tonzang aw kaih dana hong pau ciauciau nong inah, mucu nursery a va kah tak cianga sang hong tuakin a pi kiangah, "Pi, sang a la kuamah Zopau kei, TV a la kuamah Zopau kei, ei zong Zopau nawn kei ni," ci. Tua bang hi lo cinah a nun hilh inah Zopau tu dong Pasian hehpihna tawh zang thei mahmah hi. A ute zong amau a pau kik ding haksa a sak hang un pawlkhatte in mum, ei Zopau a i gen pen tel pha mahmah uh i man ko ka lung uh dam hi. Ko Oxford a ko innkuan bek a om hi ung ei, a kikholhpih ding om lo maw. A yang inn sungah hih theih lai teng Zopau tawh hopih kaih man vua, Zopau a kigen pen tel uh. Tuni tate hih lai-a pawlkhatte in Swedish pau bek thei, Norway a ten Norwegian pau bek thei, sia nun Mangpau le Kawlpau le Zopau thei, a hilh ding nun Swedish pau thei lo, Norwegian pau thei lo. Kam phen ding zong Swedish pau a phen ding maw, Norwegian a phen ding maw, kitel lo. Khutkuak za zong a pha lo pen kam phen nih bang thum bang kisam zen ih manin, a tawpna ah nu le pate in serious takin nakpi takin na ngaihsun. Ong dawn kei uh le zong phamawh kei, a tel nading bek unah nawitui le Zopau na muam khawm un. Telsiam nuteh, heh kei lel nuteh, zong sem nuteh ong muang i ong lamen ing. Amen. Tua i kei le i minam mangthang dingin i Khristian kizopna zong tampi tak ong tatsak ding hi. Zopau peuhmah a pau kik theih kei uh le zong telsiam lel ni. A tel nading bek unah no na na paupihpih un, na na hopih un. A gukna ah Zomite makaite zongin makai lote zong kuamah peuh inah lamlahna zong siam leng hoihsa mahmah ing. Lamlahna pen advice zong kici thei in, mentorship zong kici thei in cin. Kei bang ka nuntakna ah 1989 kum gamdang pan kong ciah inah ka kha ong makaih, ka nasep ong makaih ding om leh tua sang lawhcing zaw ding cih pen kei le kei ka kimuh kiat hi. Makaite ta leu cin, Zomi a kuamah ciat makai lote in zong kha tawh om na sak uh, thei na sakte uh, laitan zong nei na sakte uh, dong mai un. Tua pen i khantoh nading hi. Ei pen kidot sangin kisim sin cih mah. Guitar pawlkhat bang siang gen mahmah leng a kiniamkhiat a ong hilh in a ci ngeungeute siam paisuak hi. La sin nuam khe mahmah in hehmedet in a simsinte pawl pen tam khangto lo hi. Lungsim siangtho takin kiniamkhiat takin ah thu kidong ngelhngelh leng Zomite mi a phalah ding hi lo hi hang cih ong gen nuam ing. Tua pen ka tawpna lam ding zong hi kuan ta in ah, zanin zong holimna khat ah kei nih le thum tawh ka holimna vuah sanggamte khat in hih laitaka ong tutpih i sanggam, ei Zomi citciat sung panin Khalkha sanggamte bang pen a siate un makaih siam in ah hampha mahmah hi ong ci-in zong hi mah. Tua zong ko siate i makaih siam lohna zong ka vuankhan ding uh, ka kiniamkhiat ding uh, kipuah theihnate zong ka kipuah ding uh hi. Europe Zomi sungah pastor li le nga om a, tuate zong ei a pastor teng sialtal kisik a i kisik ni loh tak cianga i mipite pen a kithehthang zong hi. Tua ahih manin pastor-te zong Jesu min tawh ong thum ing. Nang cih bek ci ken, kei cih bek ci lo ding, Topa cih ci ding, tua hileh kalsuan khawm thei ding hi hang. I kikhasiatnate zong Jesu singlamteh phungah sun hun mahmah, kimaisak hun mahmah ta hi. Khantawn hih bangin kikhen den mawk le hang, nang la nuamsa kei ni teh, khat in zong nuamsa tuan lo ding ahih manin kiniamkhiat a, a thum masa kidem ni. Tua pen siate makaite lam pan, mipi lam pan leuleu in zong kong hanthot nopna ah i Khalkha sanggamte, kei zong Khalkha, Falam, Mindat, Matupi te zong kithuah ngei ing. Inah amau pen a makaite uh cih Hoihsa ta kei le nial photin a tawpna makaiten tua cih ni a cih teitei vua le mang uh hi. Ei bel kitua cih leng, na khua na tui zong ka thei hi. Tua dante pawl lungtang, stubbornness maw, lungtang khauh luatnate khiam ni. Tua hi leh Zomi Pasian in thupha hong pia thei ding hi. Gentehna in itna tawh kong ci hi ei. Siangtho takin kigen pah ni. Zan bang meeting bangah kei bang pen kong pai kong gen zel hi na. Siamahnu zong ngap pha lo ahih manin ka lunghimawh. Nihna ah kei hong ki-innteksak, na u uh na pa uh ka hih manin thu zong kuppihpih nuam, lam zong laklak nuam hing. Cin a hiang zana meeting bangah no pai loh theihtheih nadinga siate meeting hun sungin ah biakinn a et nop vua le cih mah excursion cih khawng a cian nong piakpiak uh teh hong kihel down cihna hi mawk in. Kei tua ci lo, kei ka lungsim ah tun puanlen taka kong gen pah. Kong lamet pen ko vai lapgip i pia tam i pia kei tam cih khawng na kikup uh teh no hong theisak ding, ko na pusuak ding, zun na tha ding. Tua cih loh pen hawk guamah a tuak ding hi leucin kei no sangin ah ken na sa zaw ding hi. Ken bungbulak ah a ke ding hi leucin na u khat uh na pa khat uh ka hihna tawh ken na sa mahmah ding ka hih manin ke nuteh tuak nuteh a ci hi keng maw. Lam na khelh loh nadingun zong kei zong ka hih theih zah in thu hong gen nuam hing. Tuate a hoih mah hi ta se leh a hoih zaw sawnsawn dingin en khelhna tampi na na nei i hih tak ciangah tua naute aw ka tua cih le khial ingin hong tua ci kei un aw ci-a en a cian hong pia nuam, hong kuppih nuam in. Kei bang hi leng bel zan bang pen siate na gim na tawl tau zong hong tutpih unla, no sia teng thum hiah a tuamin a nuam khat a na tu unla, ahi kei le hiah chairman-te tawh hong tukhawm unla, sia kipat nadingin thu hong gen unla, a tawpna bangteng kisamsa lai hong gen ve vua hong ci ding ka hi ve kei no munah om leng maw. No tua teng tua teng na na pai un ci-a a cian nong piakpiak uh teh i nauten i tutpih ding hong deih lua hi ve maw cin. Jerusalem Jesu in a kahkhum bangah kei bang kong it man hi. A ban gen nawn dah ni. Kong it man hi, kong it man hi ci le. Kong it man hi. Ka khup nadingin Zomite i mimal in ahi zongin a kuamah ciat i kipawlna ahi zongin i Zomi makaih siamna tawh a baih liai hi kei in Kha Siangtho bekin hong makaih zo ding hi. Kha Siangtho bekin mimal hong lamto ding a, Kha Siangtho bekin ah i pawlpi ahi zongin Kha Siangtho bekin i ma hong tutpih ding a, Kha Siangtho bekin Zomite hong lamto ding ahih manin tua Kha Siangtho makai nungzui i mipi in pomkhawm ciat ni cih leh khangluite paunak ah zawngza zong zawngkhel bai khat thu a ta hi cih paunak ah mah bangin ukpite, haukimte a ginat kei le a panpih ding ei a dangteng hi hang. Ei zawngza lakah, zawnghonza khat lakah a makai-a a guan uh zawnghonte in a khel bai zong hi thei. A hiang makai-a a guan khit naknak uh le zawnghon in tua makai pa a zawng a ngaukuh a zawngkuh pen a khel a bai ahi phial zongin makai a cih nak uh le a kawi ama ma zui hi. Tua ahih manin Kha Siangtho kimakaihsak kawmin ukpite, haukimte a makaih sung uh amau khit a makai dingte nangawn zawngza zong zawngkhel bai khat thu a ta cih bangin a gol pen pan a neu pen dongin ah zui ni-in hoihsakte zong gen ngam in ah a kisapnate uh zong en gensia loin langpan loin panpih ding hi hang. Amen. Topa'n thupha pia hen.